Mae angen i ni ddangos y cerdyn coch i ymwrthedd i wrthfiotigau. Y broblem yw bod ein hanifeiliaid yn adeiladu ymwrthedd i wrthfiotigau sy'n gwanhau eu hamddiffynfeydd. Gallai heintiau sy'n hawdd eu trin heddiw arwain at ein hanifeiliaid mynd yn ddifrifol wael neu farw yn y dyfodol. Gan fod modd pasio ymwrthedd gwrthficrobaidd o anifail i anifail, mae yna bethau syml y mae'r rhaid i ni wneud i'w daclo. Nawr, y peth gorau yw osgoi afiechyd, ond os rhaid defnyddio gwrthfiotigau, defnyddiwch cyn lleiad ohonyn nhw a sy'n ffosib, ond cymaint a sy'n angen, dim ond pan bydd milfeddyg yn ei rhagnodi. Dadlwythwch nhw yn ddiogel bob amser. Dychwelwch wrthfiotigau sydd heb ei ddefnyddio, a peidiwch byth eu taflu yn y bin neu lawr i'r draen, gan fod hynny'n gallu llygru nefonydd sy'n bygwyth iechyd pobl ac anifeiliaid. Gadewch i ni weithio gyda'n gilydd fel tîm i gicio ymwrthedd gwrthfiotig i'r ystlys.